Laugh again. Last chapter. Zingkara kahar patachang hian phone ka in ngal china. Nileng hun man tinuam tur. Message chhiar tur alaw omzia. Kema hian kalaw nui le ver chin. Skula kala thok vezela. Buya po kathona skula kalo tirto. Nuam ati ema. Thu aoy law pa ero chu boy thak chang aom. Thilati swal point hom thei tura min ngaithla ta. Zarin puyapon holam le kalam min shwai zata. Kema wangin ador angai tha kalhaw chin. Achung temit me kalaw veng ve chin buksia. Muan omanin kate kin fawa. Zarin puyakyang at hian kahadam zok. Achang chuan law pang chale ni me hian kain she china. Pang chang rual ni to law maila. Pang chan chang kanay le chin. Insit ngoy chang la kanga. Nuthoy kanay may baka fa kanay to a. Zarin puyang ngay po hian min layay mayang ti kalhaw china. Chutiang chuan a ngay mea law thung. Min da poy mo in min fakrenga. Min mangay zia alantir chamchi buka. Buya thleng hian angay sak. May chedang hi kema min ngay saka min za ang hian ngay sakin za ve sila chu. Zarin puyatan hian anin hong ve thawang. Kain dem lek chang ti hian kain thiam chup le zok chin. Khum ka siam chat nuwa in bual turin bathroom lama kaluta. Zingkar hun atlem mawangin kathei ang angin chitran katum ve. In bual paril rukum mel hi kachinga. Karei phafik zel. Kain bual zwa kain siam le a. Skula thok kani wangin za omve dewa in che angay chin. Pinda na changa kachwa mel chuan in pe atin buya alo chuvung to a. Api in cho a etir diam to anyang. Uniform mahatlap to. Abiyang apiyay zeo pa in. Imutuyem. Katia. Tunla hito kahaizya. Abiyang kapiyay na antuay fay ngeya. Choy ito o ito. Atia. Ativi enlai hi azungin kadinga niyang. Kalsonro tidu chuang mea lawin at chuona. Remote home veran book. Chawka a kalurwalin kanuin. Run evatro. Zarina alaw thingle chep to ang. Ichwana muang siya. Zingtoy harsad buksi. Lauti zazat pa in thleng min laksaka. Min kay thove may chintura niya. Zing kovar jantir hiyan kahar china. Kamuhin le hi kahar le meu chuan alaw tlai vek zel to. Kanurong bolsa ka ezi a. Azia alaw theikop may. Min to reng si ka. Man mo dewa cho ka e chuan. Imuang deuro aron tile luya. Kangay tladu tabik law. Cho e kam kay sil 5 lain zarin puyapo aron thleng ve che a. Kadkang hal thayem. Aron tikngal tong. Hun tam kan nei to lawa. Buya akay to lain ke chu kan nufa kan bek laturin pindan lama katlan lut le a. May tiyati taka dar thalang madingin kasam mam sa vek to katway le thuak ka. Ngay ngam dewin kakalwe thay chaw. Thengil kan ei lawang chu. Man mo dewa ka che the chuan kain thengil rem rum zel. Ka chut fel ve le ka bek hongin ka hai rok roka. Ka hai hot lutuk hi ka boy pa faw. Thengil inay le nang main itlan let ve to angan may. Kema ka let le phalaw bir turi ni kha. Kalaw tihlaka. Ka shityang ve Nang hi ilaw omru riyaw may. Ka ngay tuwa na isya chat thei zela. Siyat law ka nay tlem viawang. Min bumanipon ka entsihan ka siya chat thei thawang. Katia. Ayn thup thiam lawa. Kanin po le zwal no pei hi chuan a omdan dang lam hlek tlem te po ni se. Ka mufia ve thei to. Ama khan kalaw chik ngay mea lawa. Tuna chuan ke aya siya tiyang an to law may thei. Voin hi engni nge isyayem. Zirtop ni. Tunkar chunga tana school kal to per ni. Kalaw tivata. Le lam hoyin kanui ver. Abarde niya kasyadek to. Chon thut kadu wangin kasyilaw der vel may. Zirtop ni alaw ni lereng to ni mo. Ati supa. Alung oy law melkop may. Hun hi akal sakop may. Siya law ka rin alyam ve zung zela. Kamil arala. Malam a enruna. Min bito miya law buk. Anong zo ka chuboya ero abide urenga. Lawang mak kanito. School ken marim chang laya adinga. Buya achok ngal thar. Midang le law enin kahoy kwal thua ka. Tuma ka mutak lawa chuan abiyanga ka fob zewa. Niman nuam o. Katizuya. Nang pole. Ativi no chuan nui vur chungin ka chok via. Nilengin a katinuam law do na ni hi. Thato nei ber si hi itlai bereng maya. Kalurwalin Graysin alaw ti ngala.
ani hi he skula ka thon huwa ka kum nge iberni ke ain anau pang deya ka thopui me chia te hi chu ke ain anau pang vek kumin thlau veo mai ila min ngai na hlom phiana kan ina choron ei thu thu chang ti an nei chin kanin thare deu ni meya kati chuan kan thopui chongtlem tak rozi chuan over milautia midang anlo nui dar dara kan room hi are dwa khat khop mai mi pa birthday a hian engi pek chi angli ti in karon hloma anla nau pangbuka ke ain tunlaya anin pek war ber hau an shezokang t-shirt phekok necktie moza jacket thildang pu anron soiza zat hloma an thil soi hawa chuan le swal olsam atam zok ma sana peru hun hi tu tan pu alua mishing te min thunun tu pakhatania ikopui chu ihun alut luk zetin aloni lomni nangpo atani hluvi don thawa asana a ena piangin a she chhuak buk don chia nunuin alauti chuan kan ngoi da ka atopa huldewin a chakopang kati sepa a she lauber tura ka ngain min shil vetlat nunui chui ze rupia nanga chante thuron chatak tak pecheni an single duhte mania o ti inaron fiama anui le ngal dar dara pasal ka nei chep to enin rin lau lai khan kati phut donia pasal inei meu chuan kan upato ngotang an lau tile a nunui le rozi te panhe hi an chong klema midang kan ti lui lai pon ngoi reng hian an lau ngai thlaweya an mi mal non phei chu kan shat pui lau le zwal nunui in zorin puya ashat thomi shil ba khachu thildang kan soidun fak ngai lau Grace ban hona min kal pui ro o min lei puyang chu tereng mai adora kan chol pa nga lo lo ang chu voin chuan a theilau kalau ti ngal bur anur na nga bel arik ta kawangin in sofiana hun po kanei le to chuang lau classroom panturin kanin bwa saya kan chuna changin kan thau ngal sangsanga zan ka ngal hel wangi period khat po rei kati chunjol hun ani ma chu kanin mukhom le talawa chunjol ani vele kan school pia thingpui dora hian thil kan ei china tuna po kan thil cha anon da hun ngakin kan chule chap to dornei tu tenen po kanin she chato a kan du dan dang lam deu hlek po shil chopan ngai to law ifa pa hi a har ngat ngata Gabriel hantila fel than hian a chule a amit meng ka mo to hi chuan hau tum mai la ka theilo le chin nunui na ti chuan kalau nui haka hau angai chuan hau burbur ro kati thau buya hau har zia chu ka she chiang amit meng anala apa ang che in ma se hau don hi chuan uite in min en ngoi laya an mit meng nen hian ka te khin ber chin kazir lai te hi hau mai ka du law no pangan lania achul top kho ka law chuan ngaya an nei mayang an mi zia hi ain ang law hlom sia tuna changa kumsom panga vel aral meu chuan an din mun ain thlau to hlom go tang le an ni la chuan chu tia ngai to na chu an pu phadon der law ke po ka ni thau zirtir tu ten min zil na kangai thlaliam mai zela ka chante khita an lain private school a ka thok ve thei chu ka ni hi nunui buk chuan aron tile a ahun laia zirpi lau chuan tlai khon huwa chante o ngoi a ol khop mai in chher ma ila aso to chuang se lawa le khazir lai chuan kan zir lai hi tui chil to pila kan ti swa lo birang thil kanei zowa kan ruma buk kan let le a class chan ahun zui le ngal ani deuh mai boya hi ke aya aban ma wangin kanu in aron shwai china chante mit me ka ven wangin kabula po ka tam tir ngam ngai lo in fiam pui tur anei lo buk nen ama pon ape lo shim hetyang hian ni tin kan no fa in school kan kala man uma ka mu zeu ka mu apianga she tina angkha kanei le to ngai lova kadam to khop mai pangai takin kanin bitheya anu le paten rin sangi tinu fa antlo ngun viau ni in asoibok inne ma se puiti na kanei law buya afasha to a rin sanginin anin ho chuang law boka sara le zel chu fasha ve law se tina ril ru te kanei the to a ma ka son tak zetani ril ru na hi hunin aliam pui ve anyang baka zorin puya wang liaw liawani e miron lam ka hlawa wangin Gracian an inakal koi ve luk turin min soma min lau lam lau mai ro miron thale thlap do na ti in message kathona alung oi lau le zwal viawang ban ve le Grace nen chuan man mo takin sana le turin kan kala kanin tok lau ema wangin Grace ka thlantir vek
ka lo phu lawa tau ka lei saka atlo tur ka du ve tlat sia voi khat thil ka lei sak ve na turania ka tha ana lem lo achiat meu chuan ka chang che to viawang ati lang langa ke po kalung oi to viaw min kal ha pui mana grace chu dora ka chol puya aphu ve shim shim iwane e nangma ang hini ve la ka ti ke chu ngai zong ka nei re the lo re reng hau ti tia kanin chenzel atia anui pa vak buka she om ati me lem lo pathian hian kan tan hian rat lok ani vika ita tur dik tak iton hona chuan thilian tham dewa po inin chen teu lo mai ilanau panga huni langa lom ni ve thau mai ka pasal tur chuan to na hian abial nu chu tui lo deuin a fop nok nok mai the ani kan nui tak vaka chuan chol ve dang te mit kan lama khop mai abula omanwa min ka tan chuan atangkai khop mai scooty ka khal thiam ve lo awangin ka kal du na chuan somnon ngai mi lawin min kal pui thina chanin pesau tak ka nei hiwa nei kenti she om taka kai ngai hnuwa mi fel tak tak min mangai tak tak tu ka tong not not renga pathianin min ensan lo zia ka shan non pha fo chin in nei lamte hi kalangai to lo ipasal hui kha ilangai to renga mi ati chuan teu lo mai tin ka lo chang vata malam ka pan to a ka hoi let le to lo shim shim boya hi atel vezel angai do na chu tyang she sa ve ka mangai tlat che lo mani in thla chung do su om her wang le kholau wang shim shim anu thloi ini lawa bumna ito wang mai mai ania ke chu nu thloi anlo musita anui zate hian ka thenrim thei top anu thloi chan ngai to tel du me alo hian nu thloi mai mai an han tia mi lom na tur kan soi thei lo chuan ngoi me sel hi a tha I chanchin a chezong an soi pun enga ma ngai du su nakin zela itana chatur chu pan mop mop ro an soi reng pe teu lau mai che atia adik cha ang tuna chuan min soi na sa tak tak tu te kha min kom nel tumin an lo leng zeu zeu to a thu dikhe ubbe reng the ani lau in soi fa lau ma ila eng tin tin emo aron lang chuak zel thau in ka thlen chuan ka chaw khop mai kein bua sok soka boya chu ama aya upati ne na anin khelna a umve ka va ka nuwa ka ti file a grace nen khan kan chuak rei dewa kanin pe fel meu chuan atlai kwarto zana lokala voin kaleng koi ta sia kalau be siang che thabia zan ani boxya thange rc chakzo kan soi liang chu in chung zo la lau chautlang mai ro o okay ti che mi ron chan chuan kanui haka kashelau tak tak kamo ati ani nge yang athil pek a mo hun chuan a hlim khopang le zandar sari arik meu chuan in chung zo la kading wang to a ka kyanga boya a umve renga kanin chen hlim ai khan alian dei to zok apa a an ema wang hian wan oma min sha chwatir china kanat pha to lo thung kanu in le khazir angai tin aron shwaya an kal chan nuwa reipo kadin main thom ka sha a wang changin kein hera zorin puyanin kanin machon tarana voin chu anwaya thokte ta shon anwa vak lo me the happy birthday kati chuan mak ati me lek leka kathil ken lai a en reng bok kema zokin pan nain ka sanale chu kapia mi sha chwa reng na tur nga khotlai mi alawin ahonga sananal tak lo chuan atilung oi tham viawang abunchi ile buka min buntir ngal thei atia katum sa shimshima tia lau chan pa in akut kala a asana bunlai ka hle sak nowa ka le sak nge chu ka buntira ain me bi khlia khlia in ka sha adang ka le sak le ma che chu he cha hi bun char charang che ti in thu ka pe a akal na pianga ka kal ve ti na animai ka sana tur chu ikuta kada mai angai ni chu kalome anal khop mai ka thengil tak tak kiring ti ro lemi chang thiam ema ka chon thu du wang che ni kha ka thengil law na samai thil min ti sak na sa sia he hi ka ti sak ve the chun che ani re a ka ti ban chara in sit na hi alo le chin a boy thak ka kya ngai hian a tok thil dang ka du law ka mamu ang chu ka nei vek nang cha hi har sa dewa ka nei chuni nia du theina wang lew lew ka lo chwa atia minron nain ka chala dim te in afopa dua takin min kwa le a
ache ziale chongkam engkima hian min tinat alaw ngoi aniber. Inupui kala ni thesi lawa, tuna po min langak renga, kain thlasong ve chin. Masi kala in pe si lawa, tia kapun sep lai chuan ain la shanga. Kadara domin kan pia chudna chuna chuan min nam chua. Kakyanga ron chud ve pa in. Ilani do na, kanului do lau che kati to kha. Kachong te hian mau nei an chak tua, masi anay tutur kathober. Nga che kain huam chuan ani po anin huam ve mayang. Atia, achong te kangay tua pe chuan lau na kanay na sa chin. Ina kalaw la kalmi alawa, katia, kantlay ro lai kachuan kaling ve chin. Kapasal na inuwa kalatlo le mi alaw. Kaso mapia nga do lau zel tu ka ishe te mi alim. Tia Mizo chuan navak lawin abana kanima, kalkadu chin. Masi mindang tu a zel. Ichong te chuan nula pa ngay duhte andu pui che siya. Nupui etan ni siya kanay do na, chuchu atok viaw. Ati maka, nuli pa te chuan fa te tan a chaber kandu pui chin siya. Anfa panay chun anili ngal. Midang chu kashe tiyama, inu kalaw. Fiam tu titag deo hiyan katiya. Anu mizia kashe tiya nga, minlom don miya law te zong nin. Ganin chung hi, may cheraw rel na ni Vilawa, kapa thu niya lawang. Kapala, may chate fui por teya omdu miya law chi anibuka. Ivan vaneye, atiya, anu vurvur lai chuan zavak law hiyan kalaw nui via. Voi khat mau kanito a, kan mau na ten minlom law avanga, asya te zia kashe to. Niya, asya law kabese. Asya lawang, tumanan te siya lawang che. Atiya, kadara minven him tumtak maya min kwa in, tlaeng chukan clear do na. Tlahian kanun zong min siyat pui vanga niya kangay nat Tlaeng nuaya kanin tiam na tehi angit bikin kashe chena. Tlahian min pui nitlat hiyan kashe chen. Neitur tia in pevat kalaw tumang. Tlaeng in reng chungin katiya, apu to may. May che limbera kasya mangche katiya, lim luitur ni lawin. Min ven thon vanga min nei ni chuan ihlim lui angay do na niya, kangak theche. Ithil paltlang to kasyat pui vik tia, thutluk na siam le ahar sa don ti kachot pui thiam buk tia. Midang inay don lau zia kasyat tiang buk. Kongeng kima in pe vik hun kalaw nga kang. Atiya, vanay kain te chin khop may. Zarin puya ang vik himipa ni se chuan, may cheswal kan umpo karing law. Kema ang buka vanay hi an umnoa langa. Zarin puya ang mipapo an la umnoa lang. Atong veto tele tong zel tur tepo kalumpuya, ahadam tlak mani. Boya hi ipum thitak se tang mo. Ifapa chuka fapa ni may. Nupui nei pata changa fa ne ngal chuka chak zong tak. Kadwad lutuk nga ithik le siyang tilhaw umzok. Inthik law tur tokin kadwad veve ang cheo. Ati fiam thuwa. Kamangay masazokin natakin kathinlong ahyama. Mi padang taan kathinlong kahong theto don law mukati nuwa. Zoin zarin puya hi aron luta. Mangay kanay le hi mintim tok an may the. Masi katsiyad berlay le. Pui ngaya ka changa piang minchil reng to hi. Mangay law tumay ila at hey karing law. Hadam de wachuin kangeng ara. Adara kalu kangarwalin aron fom sewa. Kalaw nui haka. Kamangay che. Katisepa. Kavoy katsoy na. Mak ativiawa ni ngeyang. Minchang luk miya law. Amil kamutay lawa. Kaza mawangin mulaw mailapoy katilaw. Ilaw piang vehi kataan chuan vanay na ni may. Umlaw la chuan tunahian kadin mun atseviawang. Kalom lutuk. Kamangay che. Katinon le a. Zingtin kamangay che tihi chhiar turin miron thon chena. Nilengin nuam takin hun kamante pa chena. Kalhut siya min shil siya chin. Midang tibulak ka umin kain kiltoy law pa chena. Mangay dan kathiam le the naan min zirtira. Konging kima min kay shuay chin. Kamangay che. Kanoy saka. Inbito law maila. Bawruak anuam thawa. Kalim veng ti ila kasoy swalaw berang. Kanun kong hi angil part thelawa. Harsan na tamtakin min huwag reng chin. Patian hiyan kimaniya chakna ada veka. Kan chakna in ane thelaw tur kopa. Harsan na ero chukan chunga atling ngay law thong.
Tluma ila kan sak na mangin kan thau le thea. Vandoi bera kanin ngai to nuwa, vani na in min lau muak le a. Pathiana kanin ngatla chuan, anyam ber achangin asang bera kan thei chin. Kepo kanun acheveka kangaya, ngai ka ole thei karing to lau. Masi tuna chuan hlimna kala temve phak ngai lau thlengin ka temve to a. Kamangai chin ka thei ngilin, min mangai em tu kamangai veli thei to a. Nun bul ka chan chale me kani. Kan story te hengai nomitia story dang ngai nom tak tak yang ngaithla zel du chuan Kan channel himilaw subscribe sakla. notification ka on hal bokla Athar kan da apyangin imusung theyang.